Me detuvieron a puñetazos en una gasolinera de mierda en las afueras de Ourense. Con la boca llena de sangre y el corazón latiendo como si quisiera escaparse del pecho. Pensé que mi padre, el puto comisario jefe, me salvaría como siempre. Pero esa noche juró que me dejaba pudrirme en el calabozo por deshonrar el apellido. Y lo peor, Tomás, mi amor secreto, vio todo desde el asiento del copiloto. Con los ojos tan rotos que supe que nunca más me miraría igual. Yo era Rubén. 17 años de mentiras acumuladas como capas de pintura vieja en las paredes de nuestra casa en el centro de Ourense. Una ciudad de termas humeantes y niebla eterna. Donde el Miño serpentea como un secreto que nadie quiere contar. Mi padre, Antonio, era el rey indiscutible, comisario de la Policía Nacional. Con medallas relucientes y un bigote que parecía tallado en granito. En las cenas familiares, hablaba de orden y moral mientras mi madre, Carmen, asentía con la cabeza baja, sirviendo fabada como si fuera un ritual de sumisión. Yo, el hijo perfecto en apariencia, buen estudiante en el IES de Aslagoas, capitán del equipo de baloncesto, el chico que todas las madres querían para sus hijas. Pero por dentro, era un nudo de espinas. Desde los 13. Cuando vi a un compañero en el vestuario y sentí ese tirón en el estómago que no era hambre ni miedo. Supe que algo en mí estaba roto. O mejor dicho, que algo en el mundo de mi padre no me cabía. Tomás entró en mi vida como un rayo en una tormenta gallega, transferido al instituto en segundo de bachillerato. Con el pelo revuelto color castaño y una sonrisa que cortaba el aliento. Venía de Vigo. De una familia de pescadores. Y olía a mar y a rebeldía. Nos conocimos en el bar del Recreo. Compartiendo un bocadillo de calamares mientras él hablaba de escapar a Madrid para estudiar arte. Aquí todo es gris. Rubén. Necesito color. Me dijo. Y yo. Que nunca había pintado nada en mi vida. Sentí que me estaba retratando a mí mismo. Al principio. Eran roces inocentes, un hombro contra el otro en el pasillo. Una nota pasada en clase con un «eres guapo» garabateado. Pero una noche de verano. En la fiesta de San Juan junto al río. Nos besamos detrás de un sauce llorón. Fue como si el mundo se incendiara, sus labios salados. Mis manos temblando en su cintura. El humo de las hogueras mezclándose con nuestro aliento. No se lo digas a nadie. Susurré después. Y el río. Pero en sus ojos vi la grieta. Porque en Ourense, amar a un chico no era un pecado, era una sentencia. La vida se convirtió en un equilibrio precario. Como caminar por el puente romano con los ojos vendados. En casa. Fingía ser el hijo modelo, ayudaba a mi padre con sus discursos para el ayuntamiento. Donde él soñaba con ser alcalde algún día. Los valores familiares son lo primero. Hijo. Me repetía mientras limpiábamos sus botas de uniforme. Mi madre. Con sus manos agrietadas de tanto fregar en el hospital donde trabajaba como enfermera. Me abrazaba en silencio. Como si intuyera el peso que cargaba. Tenía una hermana menor. Lucía. De 14 años. Que me idolatraba y me preguntaba por qué nunca traía chicas a casa. Porque ninguna es lo suficientemente buena. Mentía yo. Y ella reía. Ajena al abismo. Con Tomás. Éramos libres en las sombras, escapadas en su viejo Seat Ibiza a las afueras. Donde el río se ensancha y los juncos susurran secretos. Hacíamos el amor en el asiento trasero.
con la radio sintonizando rock en gallego. Y después fumábamos un cigarro mirando las estrellas. Planeando un futuro imposible. Nos iremos a Barcelona. A una manifestación del orgullo. Y bailaremos sin miedo. Decía él. Trazando mapas en mi piel con los dedos. Yo asentía. Pero el miedo era un perro fiel que me seguía a todas partes. El primer golpe no fue físico, sino un susurro que se clavó como una astilla. Fue en el instituto. Durante una asamblea sobre prevención de riesgos juveniles. El orientador. Un tipo calvo con gafas de pasta. Proyectó una diapositiva sobre identidad sexual y soltó: ser diferente no es malo. Pero en una sociedad como la nuestra, hay que adaptarse. Todos rieron. Y yo sentí las miradas, el capitán del equipo mirándome de reojo. Como si supiera. Esa noche. En casa. Mi padre llegó tarde de una redada en la N-525. Olía a cerveza y a victoria. Otro yonki gallego en la cárcel. Gracias a Dios. Fanfarroneó. Y yo. Sirviéndole el vino. Quise gritar que el verdadero criminal era el silencio que nos ahogaba. Pero tragué saliva y sonreí. Tomás me mandó un mensaje después: aguanta. Amor. Pronto seremos libres. Pero la libertad. En Ourense. Era un lujo para turistas. Las grietas se ensancharon con el tiempo. Como el asfalto caliente en julio. Mi padre empezó a notar mis ausencias: ¿dónde coño vas tanto? ¿Rubén? ¿Computas o qué? Su voz era un trueno. Y yo balbuceaba excusas sobre estudiar con amigos. Una vez. Me pilló revisando el Instagram de una cuenta LGBT anónima. Y su bofetada resonó en la cocina como un disparo. No me jodas con esa mariconada. Hijo. Eres un hombre. Actúa como tal. Mi madre intervino. Con voz temblorosa: Antonio. Por favor. Pero él la calló con una mirada. Me encerró en mi habitación esa noche. Y yo lloré hasta que el colchón se empapó. Odiándome por no ser el hijo que él quería. Tomás. Al teléfono. Me calmó: tu padre es un dinosaurio. Nosotros somos el futuro. Pero el futuro parecía un espejismo. Y el presente. Una jaula de hierro. La presión se acumulaba como la niebla en el Valle del Miño, densa. Asfixiante. Invisible hasta que te envuelve. En el equipo de baloncesto. Los chistes sobre maricones eran rutina: yo reía más fuerte que nadie. Pero cada uno era un corte en la piel. Con Tomás. El paraíso era efímero. Una vez. En el parking del Carrefour. Un grupo de chavales nos vio abrazados y gritaron: frikis de culo. Corrimos. Pero el veneno se filtró. Él empezó a dudar: ¿y si tu padre se entera? Me mataría. Yo lo negaba. Pero en el fondo sabía que era verdad. En casa. Las cenas se volvieron minas terrestres. Mi padre hablaba de la plaga de la ideología de género en las noticias. Y yo masticaba en silencio, sintiendo que cada bocado era veneno. Mi madre me miró una noche. Con ojos de quien sabe demasiado: hijo. ¿Estás bien? Quise contarle todo. Pero las palabras se atoraron en la garganta. En cambio, la abracé y mentí: solo cansado. Mamá. Lucía. Mi hermana. Era el único rayo de luz inocente.
Me seguía a todas partes, pidiéndome que le contara historias de superhéroes. Tú eres como Superman, Rubén. Pero sin capa, decía. Y yo sonreía, pensando que si ella supiera la verdad, su mundo se rompería. Tomás y yo planeábamos contárselo primero a ella. Algún día. Pero los días pasaban. Y el secreto crecía como una tumor. Una tarde de otoño. Lluviosa como solo llueve en Galicia. Nos escapamos al área de servicio de la A52. Esa parada olvidada entre Ourense y Vigo. Con sus fluorescentes parpadeantes y olor a diésel rancio. Aparcamos el coche de Tomás en un rincón oscuro. Y nos besamos con hambre de meses reprimidos. Sus manos en mi nuca. Mi cuerpo arqueándose contra el suyo. El mundo reduciéndose a ese latido compartido. Te quiero, Rubén. Pase lo que pase. Murmuró contra mi boca. Y yo creí que era invencible. Pero la noche traiciona. Un coche patrulla se detuvo de repente. Faros cegadores cortando la oscuridad como cuchillos. Dos agentes bajaron. Linternas en mano. Voces roncas, ¿qué coño hacéis aquí? Maricones. Tomás se apartó de un salto. Pálido como un fantasma. Y yo intenté recomponerme. El corazón martilleando. Nada. Oficial. Solo charlando. Balbuceé. Pero uno de ellos. Un tipo fornido con la placa de mi padre en el hombro. Me reconoció. Hostia. Eres el crío del comisario. El otro rió. Pero el primero me agarró del cuello de la camisa y me sacó del coche a rastras. Sal de aquí. Puto degenerado. Los puñetazos llovieron, uno en la mandíbula que me abrió la ceja. Otro en el estómago que me dobló en dos. Tomás gritó desde el asiento, dejadlo. Joder. Pero lo ignoraron. Amenazándolo con detención por corrupción de menores. Rodé por el asfalto sucio. El sabor metálico de la sangre mezclándose con lágrimas de rabia. Llamad a mi padre. Supliqué. Y el agente escupió, ese cabrón te renegará antes de que amanezca. Me arrastraron al coche patrulla. Esposas frías mordiendo mis muñecas. Mientras Tomás nos seguía en su SEAT. Faros temblorosos en el retrovisor. En la comisaría. Un agujero húmedo en el centro de Ourense. Me tiraron en una celda con olor a orines y desesperación. Llamaron a mi padre a las 2 de la mañana. Lo vi llegar por el pasillo. Silueta imponente bajo las luces fluorescentes. El rostro una máscara de granito agrietado. Rubén. Dijo. Voz baja como un trueno lejano. Y por un segundo pensé que me abrazaría. En cambio, se acercó a los barrotes y escupió, has mancillado todo por lo que he luchado. Eres una vergüenza. Sus palabras fueron peor que los golpes, cada sílaba un clavo en el ataúd de mi infancia. Papá. Por favor. Sollocé. Pero él giró la cabeza. Te quedas aquí hasta que aprendas. Y a ese chico. Dile que no vuelva a pisar esta ciudad. Se fue sin mirarme. Dejando un vacío que succionaba el aire de la celda. Esa noche. Solo con el eco de mis sollozos. Toqué fondo. El dolor en la cara era nada comparado con el que me desgarraba por dentro, el amor de Tomás. Profanado, la confianza de mi madre. Traicionada, el orgullo de mi padre. Hecho añicos por mi verdad.
Imaginé a Lucía despertando sola, preguntando por mí. Imaginé a Tomás huyendo de vuelta a Vigo, borrándome de su vida como una mancha. Me acurruqué en el camastro, temblando. Y por primera vez deseé no existir. El amanecer filtró rayos grises por la ventana enrejada. Y con ellos llegó la resignación, no había vuelta atrás. Mi secreto era ahora un grito público. Y Ourense. Mi cárcel abierta. Las horas en la celda se estiraron como chicle viejo. Pegajosas y eternas. El guardia. Un viejo con bigote ralo que conocía a mi padre desde la academia. Me traía café aguado y me miraba con lástima disfrazada de desprecio. Tu viejo está furioso. Chaval. Dice que has elegido el camino equivocado. Elegido. Como si el amor fuera un jersey que te pones y quitas. Yo. Con la ceja hinchada y el labio partido. Solo asentía. Ahorrando saliva para no romperme del todo. A media mañana. Trajeron a Tomás. Lo metieron en la celda de al lado, separada por un muro de hormigón agrietado. Rubén. Gritó. Voz ahogada por el pánico. Nuestras manos se encontraron en el hueco inferior. Dedos entrelazados como raíces desesperadas. Lo siento tanto. Sollozó él. Pensé que te salvarían. Le conté lo de mi padre. Las palabras exactas. Y sentí su pulgar detenerse en mi palma. Silencio. Luego, no puedo con esto. Tu familia. Me destrozará. Era el principio del fin. Y lo supe en ese roce que se volvió frío. Mi madre llegó al mediodía. Con el rostro demacrado bajo el maquillaje corrido. La dejaron entrar en la sala de visitas. Un cubículo con mesas atornilladas y olores a desinfectante rancio. Se sentó frente a mí. Manos temblorosas sobre la mampara de plexiglas. Hijo mío. ¿Qué ha pasado? Sus ojos, del mismo verde turbio que los míos, buscaban respuestas en mi cara magullada. Quise mentirle. Decir que fue un malentendido. Un beso de borrachos. Pero el peso de años de silencio me aplastó. Mamá. Soy gay. Amo a Tomás. ¿Y papá? Él me odia por eso. Las palabras salieron como un torrente, liberando un nudo que me ahogaba. Ella palideció. Pero no apartó la mirada. Lo sabía. Rubén. Desde que eras pequeño. Con esa forma de mirar el mundo. Pero tu padre. Es de otra época. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez la vi rota. No la enfermera estoica que curaba heridas ajenas. Te sacaré de aquí. Prométeme que lucharás. Asentí. Pero en el fondo, la lucha parecía un lujo que no merecía. Salí esa tarde bajo fianza, pagada por un tío lejano que mi madre llamó en secreto. Mi padre no apareció, en su lugar. Un mensaje en el móvil: no vuelvas a casa hasta que te arrepientas. Ourense, con su catedral gótica y sus termas burbujeantes, se sentía ahora un laberinto hostil. Caminé por las calles empedradas de la Rua do Bispocarril. El sol de diciembre filtrándose entre nubes bajas. Y cada mirada de transeúnte era una acusación. En el instituto, los rumores ya corrían como reguero de pólvora: el hijo del comisario es maricón.
Mis compañeros. Antes camaradas en el campo. Ahora susurraban a mis espaldas. El entrenador me apartó después de clase, Rubén. Esto del baloncesto. Quizás sea mejor que te tomes un tiempo. Un tiempo. Como si mi vida fuera una pausa en una partida de mus. Tomás me esperaba en el parque de Ocouto. Bajo un castaño centenario que perdía hojas amarillas como confesiones tardías. Se abrazó a mí con fuerza. Pero su cuerpo estaba rígido. Como si esperara un golpe. Tu padre llamó a mi casa anoche. Les dijo que soy una mala influencia. Su voz se quebró. Y vi el hematoma en su cuello. Marca de un padre pescador que corrigió la noticia a golpes. Nos sentamos en un banco húmedo. El niño murmurando a lo lejos. Y hablamos en susurros. Tenemos que irnos. Rubén. A Madrid. Como dijimos. Pero yo sabía que era un sueño infantil. Mi padre controlaba todo, el dinero. La casa. Incluso el aire que respiraba en esa ciudad. Dame tiempo. Le supliqué. Él asintió. Pero sus ojos ya miraban hacia la carretera de Vigo. La primera noche fuera de casa la pasé en el sofá de un amigo. Pablo. Un chico hétero del equipo que juró lealtad eterna. Su madre. Una viuda gallega de manos callosas. Me preparó caldo caliente y no hizo preguntas. Aquí estás a salvo. Filló. Dijo. Y por un momento me sentí niño de nuevo. Pero el sueño fue un infierno, pesadillas de mi padre arrastrándome por el asfalto. De Tomás huyendo en la niebla. De Lucía gritando mi nombre desde una ventana lejana. Desperté sudando. Con el teléfono vibrando, un mensaje de mi hermana. Rubén. ¿Dónde estás? Papá dice que estás enfermo. Pero sé que mientes. Te quiero. Lágrimas calientes me quemaron la cara. Ella era lo único puro en ese desastre. Y yo la estaba dejando sola en la tormenta. Al día siguiente. Mi madre me recogió en secreto y me llevó a un piso franco en las afueras. Un apartamento mugriento que usaban para testigos protegidos. Tu padre está en una junta con el alcalde. No sabe que te traje aquí. Me abrazó fuerte. Oliendo a jabón de hospital y a miedo. Hablaremos con él. Rubén. Le diremos la verdad. Pero yo ya no creía en verdades. Esa noche. Solo en el sofá raído. Busqué en internet historias de chicos como yo en Galicia, expulsados. Suicidas. Invisibles. Un foro anónimo hablaba de un grupo de apoyo en Ourense. Escondido en un bar de la Rua Real. Venid tal como sois. Decía el post. Marqué el número. Pero colgué antes del primer tono. El coraje era un músculo atrofiado en mí. Tomás vino al amanecer. Con ojeras profundas y una mochila al hombro. Mi padre me echó. Dice que no quiere un invertido en casa. Nos besamos en la puerta. Desesperados. Pero el sabor era amargo. Teñido de culpa. Hicimos el amor en el suelo. Con mantas improvisadas. Sus gemidos ahogados contra mi hombro. Después. Fumamos en la ventana. Mirando las luces de la ciudad despertar. Esto no puede seguir así. Murmuró. O nos unimos. O nos matan por dentro. Tenía razón. Pero él nos ya se sentía frágil.
Como un puente de papel sobre el abismo. Los días en el piso Franco se convirtieron en una rutina de supervivencia. Como un animal herido lamiéndose las heridas en una cueva. Mi madre traía comida robada del hospital, bocadillos de jamón y termos de café solo. Come. Hijo. No te rindas. Insistía. Pero sus ojos hundidos contaban otra historia. Ella volvía a casa cada noche. A fingir normalidad ante mi padre. Que ahora patrullaba las calles con una rabia contenida que todos notaban. Los vecinos murmuraban, el comisario está como poseído. Y yo. Desde mi escondite. Imaginaba su bigote temblando de furia mientras firmaba informes. Una vez. Me arriesgué a llamar a Lucía desde un teléfono público en la Plaza de Ferro. Hermano. ¿Por qué no vienes? Papá dice que estás castigado por portarte mal. Su voz infantil era un puñal. Pronto. Enana. Te prometo una historia de superhéroes. Colgué antes de romperme. Y caminé bajo la lluvia fina hasta el río. Donde tiré piedras al agua como si pudiera ahogar el dolor. Tomás se instaló conmigo a medias. Durmiendo en el suelo algunos días. Trayendo latas de atún y sueños rotos. Hablábamos de futuro hasta el amanecer, él pintaría murales en Chueca. Yo estudiaría Derecho para cambiar las leyes jodidas. Pero la realidad irrumpía como un puñetazo, sin dinero. Sin papeles en regla para emanciparnos. Éramos dos fantasmas en una ciudad que nos escupía. Una noche. Después de una discusión tonta sobre si contarle a mi madre lo nuestro. Él se levantó de golpe. No puedo. Rubén. Tu padre me mira en sueños. Con esa placa brillando como una sentencia. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. Contando las grietas en el techo como si fueran versos de un poema fallido. El grupo de apoyo fue mi salvavidas inesperado. Lo encontré en el bar Bello. Un tugurio enlarruado paseo con mesas pegajosas y olor a vino rancio. Entré temblando. Con capucha puesta. Y allí estaban, 5 chicos y 2 chicas. Edades entre 16 y 30. Compartiendo cigarrillos y confesiones. La moderadora. Una lesbiana urensana llamada Marta con tatuajes de arcoíris en los brazos. Me dio la mano, aquí no hay juicios. Solo verdades. Esa primera sesión. Hablé poco. Solo escuché. Un chico de Berín contó cómo su padre lo había internado en un centro de rehabilitación cristiana, otra. De Sinzo. De cómo su novia la dejó por miedo al que dirán. Cuando llegó mi turno. Las palabras brotaron, el beso en la gasolinera. La traición de mi padre. El miedo a perder a Tomás. Lágrimas colectivas. Abrazos torpes. Eres valiente por venir. Dijo Marta. Salí de allí con el pecho más ligero. Como si hubiera exorcizado un demonio. Pero el valor es efímero en Ourense. Al día siguiente. Mi padre me encontró. No sé cómo, quizás un soplo de un vecino. Quizás el rastreo de mi teléfono viejo. Golpeó la puerta del piso Franco a las 7 de la mañana. Con 2 agentes a su espalda como perros guardianes. Abre. Rubén. Esto se acaba ahora. Abrí. Con el corazón en la garganta. Y él entró como un torbellino. Ojos inyectados en sangre. Mírate. Escondido como un delincuente. Por un capricho de mierda. Me agarró del brazo. Uñas clavándose en la carne.
Papá. Suéltame. No soy tu trofeo. Por primera vez. Mi voz no tembló. El río. Amargo, ¿trofeo? Eres mi ruina. El alcalde me ha llamado, Antonio. Controla a tu familia o pierdes el puesto. Los agentes me flanquearon. Listos para arrastrarme. Pero mi madre irrumpió entonces. ¿Jadeante? Con el abrigo puesto al revés. Basta. Antonio. Es nuestro hijo. No un caso policial. Él la miró como si fuera un extraño, tú también lo sabías. ¿Verdad? Maldita seas. La bofetada que le dio resonó como un disparo. Y ella cayó contra la pared. Sollozando. Ese momento fue la fractura definitiva. Mi padre me empujó hacia la puerta, vete con tu maricón. Pero no esperes un céntimo mío. Salí tambaleándome. Con mi madre siguiéndome. Y nos subimos a su viejo Renault. Condujo en silencio hasta el parque de Santa Eufemia, donde paramos bajo un sauce que goteaba lluvia. Lo siento. Mamá. ¿No quería esto? Ella me abrazó. Cuerpo frágil contra el mío. No es tu culpa. Hijo. Es el suyo. Pero ahora. Hay que pelear. Hablamos por primera vez de verdad, de cómo ella sospechaba desde que me pilló mirando fotos de chicos en el móvil a los 15. De cómo había callado por miedo a su ira. Tu padre creció en el franquismo. Rubén. Para él. El amor así es debilidad. Lágrimas compartidas. Promesas susurradas. Al final. Me dio un sobre con 500 euros ahorrados, para que empieces. Y llama a Tomás. No lo pierdas. Encontré a Tomás en su antigua casa de Vigo. O lo que quedaba de ella, un portal vacío. Con una nota en la puerta, no vuelvas. Invertido. Su padre. Un armario andante con manos de marinero. Lo había echado con lo puesto. Lo localicé en la estación de autobuses. Acurrucado en un banco con la mochila como almohada. Rubén. Murmuró al verme. Y nos fundimos en un abrazo que borró millas de dolor. Mi madre me dio dinero. ¿Podemos irnos? Él dudó. Ojos nublados, pero tu familia. Mi familia eres tú ahora. Subimos al primer bus a Madrid. Asientos pegajosos y el hedor a sudor colectivo. Pero por primera vez. El futuro no parecía un espejismo. Madrid nos recibió con un sol traicionero. De esos que queman sin calentar el alma. Bajamos en la estación de Atocha. Mochilas al hombro. Rodeados de maletas rodantes y acentos andaluces. La ciudad era un pulso caótico, metro atestado. Grafitis en las paredes de lavapiés. Olor a kebab y esperanza cruda. Alquilamos una habitación en un hostal de la calle Atocha por 30 euros la noche. Con paredes finas como papel y un colchón que crujía como huesos viejos. Es temporal. Nos dijimos. Pero ya sabíamos que lo temporal se estira en la pobreza. Tomás encontró curro en una cafetería de Malasaña. Sirviendo churros a turistas con sonrisa forzada. Yo. Matriculado en un curso online de auxiliar administrativo. Pasaba horas en bibliotecas públicas. Fingiendo estudiar mientras mi mente vagaba por Ourense. Las llamadas a casa eran minas. Mi madre. Voz entrecortada por el altavoz, tu padre no pregunta por ti. Pero Lucía llora todas las noches.
Le mandaba fotos de la Puerta del Sol nevada. Mentiras sobre todo bien. Una vez. Lucía robó el teléfono y susurró: Rubén. Ven a casa. Papá es un ogro ahora. Colgué con el pecho oprimido, imaginándola sola en su habitación con pósters de One Direction. Mi padre. En cambio, era un silencio ensordecedor. Ni una palabra. Ni un arrepentimiento. Leí en un periódico gallego online que había sido ascendido a inspector jefe, Antonio López. Pilar de la moral ourensana. La foto lo mostraba sonriente. Bigote impecable. Y quise vomitar. Tomás y yo nos perdíamos en la ciudad para olvidar. Paseábamos por el Retiro al atardecer, besándonos en bancos apartados donde nadie nos juzgaba. Mira. Amor. Cisnes en el estanque. Como nosotros. Flotando libres. Pero la libertad tenía precio, facturas que se acumulaban. Noches de insomnio contando euros. Él empezó a dibujar en servilletas de la cafetería retratos de clientes con ojos tristes. Algún día expondré, decía. Pero yo veía el cansancio en sus hombros caídos. Una noche, después de un turno doble, discutimos por tonterías. Yo quería volver a Galicia por Lucía. Él temía que mi padre nos alcanzara. Eres un cobarde, grité. Y él salió dando un portazo, dejando el hostal en silencio roto. Lo busqué en las calles, corazón latiendo al ritmo de los Nians. Lo encontré en un bar de Chueca, rodeado de chicos con camisetas arcoíris, riendo con una copa en la mano. Celos irracionales me subieron por la garganta como bilis. Ya reemplazándome. Él me miró. Borracho de tequila y rabia, necesito vivir. Rubén. No solo sobrevivir. Regresamos en taxi. Callados. Y esa noche no nos tocamos. El amor, que antes era fuego, ahora era brasas que quemaban sin calentar. El grupo de apoyo de Madrid fue un bálsamo. En un centro LGTB de Fuencarral. Nos unimos a sesiones semanales, círculos de caras marcadas por historias parecidas. Allí conocí a Javier. Un activista de 30 años con dreadlocks y cicatrices de palizas homófobas. Vuestra historia es típica de la España profunda, dijo. Padres como el tuyo. Comisarios de pueblo. Ven el amor queer como amenaza al orden. Compartí lo de la gasolinera. Las esposas frías. Y el grupo aplaudió mi valentía. Tomás habló menos. Pero su mano en la mía era ancla. Salíamos de allí con folletos de derechos. Números de abogados pro bono. Podéis denunciar a esos agentes, sugirió Javier. Lo pensamos. Pero el miedo a mi padre era un fantasma tenaz. Navidad llegó como un puñetazo. Madrid se llenaba de luces y villancicos. Pero nosotros comíamos ramen instantáneo en la habitación. Llamé a mi madre: Feliz Navidad. Hijo. Lucía te echa de menos. Tu padre. Está bebiendo mucho. Imaginé la mesa familiar. Fabada fría y silencios pesados. Tomás y yo intentamos celebrarlo, compramos una vela barata y la encendimos como árbol. Por nosotros. Brindamos con sidra de cartón. Hicimos el amor despacio, redescubriéndonos. Pero al amanecer, él confesó: echo de menos el mar de Vigo.
Yo. El río de Ourense. La ciudad nos sostenía. Pero no nos llenaba. El punto de quiebre vino en enero. Con una carta. Mi madre la mandó a una dirección falsa que le di. Antonio quiere verte. Dice que ha reflexionado. Dudé. Pero el lazo sanguíneo tira fuerte. Tomás me acompañó en el AVE de vuelta. Hasta la frontera invisible de Galicia. Bajé en Ourense solo. Bajo una lluvia que lavaba pecados. Mi padre me esperaba en la comisaría. Oficina impecable con fotos de medallas en la pared. Siéntate. Rubén. Su voz era neutra. Como un interrogatorio. He hablado con un psicólogo. Entiendo que es una fase. ¿Fase? Como gripe. No es una fase. Papá. ¿Es quien soy? Él se inclinó. Ojos duros, pues cambia. Por la familia. O pierdes todo. Ofreció dinero. Un piso en Vigo para empezar de cero. Pero sin Tomás. Él es tóxico. Salí de allí temblando. La oferta como veneno disfrazado de miel. Llamé a Tomás desde una cabina, no vuelvas nunca. Es una trampa. Él gritó, ¿y ahora qué? ¿Ahora? Nada. Regresé a Madrid roto. Y nuestra relación se resquebrajó como hielo fino. Discusiones diarias. Silencios nocturnos. Él salía más a chueca. Yo me hundía en libros de autoayuda. Estamos muriendo aquí. Dijo una noche. Tenía razón. El amor. Sin raíces. Se marchita. Febrero trajo nieve a Madrid. Un manto blanco que cubría la suciedad pero no el frío interior. Tomás y yo nos mudamos a un piso compartido en Tetuán. Con 3 roommates que toleraban nuestro rollo, con chistes incómodos. La habitación era un cuchitril con goteras. Pero tenía ventana a un patio de luces. Donde colgábamos ropa húmeda como banderas de rendición. Él consiguió un puesto en una galería de arte. Limpiando lienzos a cambio de clases gratis. Mira. Rubén. Esto es color real. Decía. Mostrando bocetos de cuerpos entrelazados. Inspirados en nosotros. Yo encontré trabajo en un call center. Vendiendo seguros por teléfono. Voz monótona mintiendo sobre coberturas que nadie necesitaba. Hola. Soy Rubén. ¿Le interesa proteger lo que ama? Ironía cruel. Pero el pasado no suelta fácil. Una mañana. Mi teléfono sonó con un número ourensano, Lucía. Hermano. Mamá está mal. Papá la pega más desde que te fuiste. Mi mundo se detuvo. Imaginé a mi madre. Con moretones bajo el uniforme de enfermera. Callando por amor a un hombre que la rompía. Voy para allá. Dije. Y colgué antes de que ella protestara. Tomás me miró. Pálido, y yo. ¿Qué? Esto es familiar. Él asintió. Herido. Pero yo ya corría al AVE. Billete comprado con el sueldo de una semana. Ourense me golpeó como un mazazo, la niebla espesa. El olor a castañas asadas en la plaza mayor. El Miño fluyendo indiferente. Mi madre me abrió la puerta de casa. Rostro hinchado. Ojo morado mal disimulado con maquillaje.
Rubén. No debiste venir. La abracé, sintiendo sus costillas frágiles. Lucía se lanzó a mis brazos. Sollozando, no te vayas otra vez. Mi padre no estaba, patrullaba. O eso dijo ella. Cenamos en la cocina. Sopa caliente y verdades frías. Tu padre se arrepiente. Pero el orgullo. Es su cárcel. Le conté de Madrid. De Tomás. Y por primera vez. Ella sonrió, suena como un buen chico. Tráelo algún día. Lucía dibujó un corazón con nuestras iniciales. Y lo guardé como talismán. Pero la confrontación llegó inevitable. Mi padre entró esa noche, oliendo a tabaco y whisky. Me vio en el salón. Y su rostro se endureció como cemento. Vaya. El pródigo regresa. Lucía se escondió tras mi madre. Y el aire se cargó de electricidad. Hablemos. Papá. ¿Por ella? Nos sentamos en la mesa. Bajo la luz amarillenta de la lámpara. Has destruido esta familia. Escupió él. Por un capricho sexual. No es capricho. Es amor. Y tú destruyes a mamá a golpes. Sus ojos se abrieron. Culpables por un segundo. Eso es. Exageración. Mi madre intervino. Voz firme por primera vez, ¿no? Antonio. Es verdad. ¿Y si no cambias? Me voy con los chicos. Silencio sepulcral. Él se levantó. Temblando, traidores todos. Salió dando un portazo. Y quedamos en ruinas humeantes. Pasé la semana allí. Cuidando a mi madre. Jugando con Lucía. La llevé al parque de Ocouto. Donde le conté cuentos de Madrid con final feliz. Serás un héroe. Rubén. Como en las pelis. Su fe me salvó. Pero Tomás. Al teléfono. Se distanciaba, echo de menos tu calor. Vuelve pronto. Cuando regresé. Lo encontré cambiado, más delgado. Ojos evasivos. He conocido a alguien en la galería. Solo charlas. Celos. Inseguridad. Nos devoraron. Esa noche. Discutimos hasta el alba. ¿Necesitas espacio? Toma. Vete. Él se fue al sofá. Y yo lloré solo. Odiando la distancia que el amor crea. El turning point fue una carta de mi padre. Llegada por correo certificado. Rubén. He dimitido. El escándalo de la gasolinera salió en La Voz de Galicia. Me culpan a mí. Vuelve si quieres. Pero sin él. Dimitido. El Pilar de Ourense. Queido. Llamé a mi madre, es harto. Ella suspiró, el precio de la verdad. Tomás. Al enterarse. Me abrazó, ahora sí somos libres. Pero la libertad olía a soledad. Empecé terapia en el centro LGTB. Sesiones con una psicóloga asturiana llamada Elena que no endulzaba píldoras. Tu padre te maltrataba emocionalmente desde niño. Reclama tu ira. La reclamé, grité en la almohada. Escribí cartas quemadas. Corrí por el Manzanares hasta sangrar los pulmones.
Tomás se unió una vez. Pero se fue incómodo, no entiendo esto de desenterrar muertos. La grieta se ensanchó. Abril trajo manifestaciones, el orgullo en miniatura. Pancartas contra la homofobia rural. Marchamos juntos. Manos entrelazadas en la Puerta del Sol. Gritando, amor es amor. Por un momento. Fuimos invencibles. Pero al volver al piso. La roommate nos pilló besándonos en la cocina y soltó un qué asco disimulado. Tomás se encerró. Y yo supe que Madrid, como Ourense, tenía sus sombras. Una noche de mayo. Él confesó, quiero volver a Vigo. Mi madre me llama. Dice que mi padre se arrepintió. El mundo se derrumbó. ¿Y nosotros? Tú eres mi amor. Pero necesito familia. Lágrimas. Súplicas. Sexo de despedida desesperado. Al amanecer. Se fue con la mochila. Dejando un dibujo, dos figuras de la mano. Bajo un sol gallego. Perdóname. Solo en el piso. Toqué fondo de nuevo. Días en cama. Comiendo migajas. Ignorando llamadas de mi madre. Javier del grupo me sacó, no eres el primero en perderlo. Levántate. Lo hice. Tambaleante. Y empecé a correr por las mañanas. Pasos que medían mi renacer. El verano madrileño fue un horno que cocía heridas abiertas. Sin Tomás. El piso se sentía un mausoleo, su lado de la cama vacío. Sus lápices esparcidos como huesos. Vendí sus dibujos en una feria de Malasaña por Calderilla. Cada trazo una puñalada. Lo siento. Le escribí en un mensaje no enviado. Bloqueé su número para no tentarme. El trabajo en el call center me salvaba, 8 horas de fingir normalidad. Voz neutra vendiendo ilusiones. Sí. Señora. Cubrimos todo tipo de riesgos. Pero por dentro. Era un campo minado. Mi madre vino en julio. Billete pagado con horas extra en el hospital. La instalé en el sofá. Y paseamos por el Prado. Admirando goyas oscuros que reflejaban nuestro dolor. Tu padre está solo ahora. Rubén. Bebe. No come. Lucía pregunta por ti. Le conté de la ruptura. Y ella me abrazó bajo los olmos del retiro, el amor verdadero no se va así. Quizás sea una pausa. Pero yo sabía que era fin. Ella se quedó una semana. Cocinando callos en la cocina compartida. Ganándose a los roommates con sonrisas gallegas. Vuelve a casa cuando quieras. Hijo. La puerta está abierta. Sin condiciones. ¿Se fue? Dejando un olor a hogar que duró días. El clímax llegó en agosto. Con una llamada de Ourense. Lucía. Voz temblorosa, papá tuvo un infarto. Está en la UCI. El ave fue un borrón, paisajes gallegos desfilando como recuerdos. Llegué al Hospital Virgen del Cristóbalón. Olor a yodo y muerte lenta. Mi madre. Ojeras profundas. Me abrazó en el pasillo. Entró solo. Después de una discusión en el bar. Lucía dormía en una silla. Pulgar en boca como cuando era bebé. Entré a la habitación, mi padre. Tubos y monitores pitando. Rostro ceniciento sin el bigote orgulloso.
Abrió los ojos. Vidriosos, Rubén. Me senté. Mano en la suya fría. Papá. ¿Por qué no me dejaste ser yo? Murmuró. Voz rasposa, miedo. A perderte. Como a mi padre me perdió a mí. Confesión rota, su propio padre. Franquista. Lo había repudiado por debilidades. Pensé que si te endurecía. Te salvaba. Lágrimas suyas. Mías. Me perdiste de todos modos. Pero te perdono. No era perdón total. Sino el primer paso. Hablamos en susurros, de la gasolinera. De Tomás. De amores reprimidos. Tráelo algún día. Dijo. Y cerramos los ojos. El pitido como latido compartido. Salió de la UCI una semana después. Débil pero vivo. La casa familiar era un museo de silencios rotos, fotos mías en uniforme de baloncesto. Ahora con marco torcido. Mi padre y yo hablamos por primera vez como hombres. No como comisario e hijo. Fui un cabrón. Lo siento. No era poesía. Pero era real. Mi madre sonrió por primera vez en meses. Y Lucía bailó alrededor de la mesa. Pidiendo historias de Madrid con Tomás. Él no volvió. Pero el hueco se llenó de posibilidad. De vuelta en Madrid. Cambié, dejé el call center por un puesto en una ONG LGTB. Ayudando a chicos como yo en pueblos gallegos. Javier me contrató, tienes fuego. Rubén. Las sesiones de terapia se volvieron semilla, planté raíces en mí mismo. No en otros. Corría por el casa de campo. Cuerpo sudado liberando veneno. Una noche. Desbloqueé el número de Tomás. Hola. Vigo te sienta bien. Respuesta tardía, sí. Pero te echo de menos. No más. Solo cierre. Mi padre llamó en septiembre, he donado a una asociación queer en Ourense. Anónimamente. Progreso lento. Como el niño. Mi madre empezó un curso de enfermería especializada en violencia de género. Lucía me mandaba dibujos semanales, superhéroes con banderas arcoíris. La familia. Reconstruida en fragmentos. El amor nuevo llegó sutil, en una manifestación contra la LGTBI fobia rural. Conocí a Alex. Un periodista catalán con ojos curiosos y acento suave. Charlas en bares de lavapiés. Caminatas por el templo de Devot. No era Tomás. Pero era real, sin secretos. Sin miedos. Me gustas tal como eres. Dijo una noche. Y creí. Otoño pintó Madrid de ocres. Hojas crujiendo bajo pies que ya no huían. La ONG me llevó a talleres en Galicia, en un instituto de Ourense. Hablé a alumnos de mi gasolinera. De puñetazos y verdades. El amor no detiene patrullas. Pero rompe cadenas. Lágrimas en primera fila. Aplausos al final. Mi padre vino a uno. Anónimo en el fondo. Bigote grisáceo ahora. Nuestras miradas se cruzaron, asentimiento silencioso. Puente tendido. Tomás reapareció en noviembre. Mensaje casual, exposición en Madrid. ¿Vienes? Fui. Galería en Malasaña llena de humo y elogios. Sus cuadros, cuerpos entrelazados en paisajes gallegos.
El nuestro en el centro. Abstracto pero inconfundible. Lo pinté por ti. Dijo. Copa en mano. Hablamos horas. Riendo de recuerdos. Llorando por lo perdido. No volvimos. Pero sanamos, amigos. Ecos de un amor que nos forjó. Gracias por romperme para reconstruirme. Le dije al salir. Navidad en Ourense fue redención. Casa llena, mi madre al mando. Fabada humeante, Lucía con regalos envueltos en papel chillón, mi padre. Sobrio. Contando anécdotas de la comisaría sin veneno. Alex vino. Tímido entre gallegos ruidosos. Pero encajó, charlas de fútbol con mi padre. Risas con Lucía. Bienvenido. Me dijo él al oído. Y el mundo se alineó. El año nuevo trajo noticias, mi padre. Jubilado temprano. Empezó voluntariado en un centro de reinserción. Ayudo a yonkis. Como yo fui. Confesó. Mi madre. Ascendida. Sonrió más. Yo. De vuelta en Madrid con Alex. Planeamos viajes, Barcelona. No para huir. Sino para celebrar. Pero el drama no acaba en arcoíris. Hay noches de duda. Ecos de esposas en sueños. Llamadas de chicos en pueblos, me detuvieron por un beso. Les digo, habla. Rompe el silencio. Porque sé que el precio de callar es la alma. Hoy. Miro el Miño desde un puente en Ourense. Alex a mi lado. Viento salado trayendo promesas. Mi padre camina solo por la orilla. Silueta recortada contra el atardecer. No es perfecto. Pero es humano. ¿Y yo? Rubén. Ya no soy el chico esposado en una gasolinera. Soy el que ama sin pedir permiso. ¿Y si el verdadero crimen no fue el beso? ¿Sino el silencio que lo precedió? Piensa en eso. La próxima vez que un padre apriete el puño por miedo a perder. El amor no detiene corazones, los libera. O los rompe para siempre.